karena adanya gangguan pada saluran pernapasan yang disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri. Dan untuk menghindari penularan dari orang ke orang, ada cara yang mudah untuk dilakukan, yaitu dengan etika batuk. Berikut cara etika batuk yang benar. Yang pertama, gunakan masker saat Anda batuk maupun bersin. Yang kedua, tutup hidung dan mulut Anda menggunakan lengan bagian dalam saat Anda batuk maupun bersin. Yang ketiga, tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu atau sapu tangan saat Anda batuk maupun bersin. Setelah itu, segera buang tisu yang sudah Anda pakai ke dalam tempat sampah.